Сывлӑх сунатӑп эфирта Чӑваш Ен, студире Екатерина Фомина, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хӑйсем варалакан юхан шывранах ӗҫеҫҫӗ. Канашра ӑпӑр-тапӑрпа тулса ларнӑ Энӗше пулӑшу кирлӗ. Кунне темиҫе объекта ҫитеҫҫӗ яваплӑ специалистсем вӗренӳ учрежденисене юсакан пӗрлешӳсене тӗрӗслеҫҫӗ. Юбилей медалӗсем хуҫисене тупрӗҫ. Шупашкарта ӗҫ коллективӗсенче тӗлпулусем йӗркелеҫҫӗ, ветерансене чыслаҫҫӗ. Ял ҫыннисене пӗрлештерекен уяв. Елчӗк районӗнчи Ҫирӗклӗ Шӑхальте вӑййа тухас йӑлана манӑҫа кӑларман. Чӑваш Енре ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 40 ҫын пушарта вилнӗ. Вут-ҫулӑм пуринчен ытла Шупашкарта тата Вӑрнар районӗнче алхаснӑ. Инкексем мӗнле сӑлтавпа тухнӑ тата вӗсен шутне хӑҫан чакарма пултарас пирки правительство ҫуртӗнчи ларура калаҫрӗҫ. Иртнӗ ҫултипе танлаштарсан пушарсен лаптӑкӗ самай ӳснӗ. Сӑмахран, типӗ курӑк кӑна 540 гектар ҫинче ҫуннӑ. Ку вӑл пӗлтӗрхинчен 10 хут нумайрах. Ытларах чухне пушарсен сӑлтавӗ вут-ҫулӑмпа асӑрханусӑр пулни. Ҫавӑн пекех юсавсӑр электрохатӗре пула та хӗрлӗ автан ытларах алхаснӑ. Уйрӑмах ялти кивӗ пӳртсем ҫуннӑ. 21 ҫын вара пирус туртнине пула ҫулӑмра кӗлленнӗ. Кунта эрех-сӑра та хӑйӗн усал ӗҫне тунине палӑртмалла. Пушарта шар курнисен йышӗнче пуринчен ытла вӑйпитти ҫынсем 31 ҫултан пуҫласа 59 ҫула ҫитнӗскерсем. Кӑҫал тата ҫулӑмра икӗ ача пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Канашри Энӗш юханшыва пулӑшу кирлӗ. Халӑх фрончӗн хастарӗсен шучӗпе ӑна самай сиен кӳнӗ. Вӑл ӑпӑр-тапӑрпа тулса ларнӑ. Ҫак тасамарлӑх хула ҫыннисене ӗҫмелли шывпа тивӗҫтерекен вырӑна юхса кӗни уйрӑмах хӑрушӑ. Ҫырмана вараланӑшӑн камсем айӑплӑ тата экологи инкекне сирес шанӑҫ пур-и? Кун пирки сюжетра каласа кӑтартӑпӑр. Ҫак хушшинче утса пынӑ ҫӗртех ртутлӗ лампӑсене асӑрхама пулать. Халӑх фрончӗн хастарӗсем ҫакна ӑпӑр-тапӑра чылай вӑхӑт никам та пуҫтарманнипе, ҫынсем ҫаплипех тавралӑха вараланипе сӑлтавлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа ҫӳп-ҫап куписем йышлансах пыраҫҫӗ. Энӗш юханшывӗ текех ҫак хӑрушла тасамарлӑха тӳсме пултараймасть. Унччен илемӗпе килентернӗскер юлашки ҫулсенче юшкӑнланнӑ. Канашра пурӑнакан Владимир Панихидкин малтан кунта шапа сасси илтӗннине, кӑвакалсем чӗпӗ кӑларса ҫу каҫнине аса илет. Унӑн шухӑшӗпе, ҫакӑншӑн юнашарти ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтерекен ҫурт айӑплӑ. Унта ӗҫлекенсем тасатман хими шӗвекӗсене ҫырмана юхтарса кӑлараҫҫӗ. Ҫак лавккана икӗ ҫул каялла хута янӑ. Анчах ӑна шыва хураламалли ятарлӑ ҫӗрте хӑпартнӑ. Ӑна кам кунта тума ирӗк панине Канаш администрацийӗнче ӗҫлекенсем те ҫийӗнчех татса параймарӗҫ. Унсӑр пуҫне инҫех мар вӑрман хӗрринче канмалли вырӑн йӗркеленӗ. Хула ҫыннисем хӑйсем хыҫҫӑнхи ҫӳп-ҫапа ҫаплипех пӑрахса хӑвараҫҫӗ. Юханшыв хӗрринче каллех шыва хураламалли ятарлӑ тӗлте гараж кооперативӗ те туса лартнӑ. Машин хуҫисем ӑпӑр-тапӑра инҫе каймасӑрах пӑрахни иккӗлентермест. Ҫакӑ пӗтӗмпех тавралӑха сиен кӳрет. Ҫапла майпа канашсем хӑйсем вараланӑ Энӗш шывнех ӗҫсе пурӑнаҫҫӗ. Ани шывӗ юхса кӗрет утана. А ҫав ута хӗрринче водозабор тунӑ. Ҫав водозабортан Канаш хулин халӑхсем шывне ӗҫеҫҫӗ. Ҫырманче те, ҫырминче те ӑпӑр-тапӑрсене пӑрахса тултарнӑ. А ҫумӑр ҫусассӑн ҫавсене ведь промывать, вымывать, и ҫав шывӗ лекет каллех Аниша, Анишран каять утта и кайран, конечно, Атӑла. Ани шывӗ вараланчӑк пирки, конечно, вӑл лекет ҫав водозабора та. Халӑх ҫав мӗнтен шывне, кӗнӗ, унта фильтроваться тӑвать, но Канаш халӑхӗ ҫавна ӗҫет. Анализне тӑваҫҫӗ, тӑмаҫҫӗ, ӑна калама пултараймастӑп. Халӑх фрончӗн хастарӗсем кунта маларах та пулса курнӑ. Лару-тӑру халӗ тата хӑрушӑрах, теҫҫӗ. Вӗсен шучӗпе журналистсем ӳкерме килнине пӗлсен кунта тирпейленӗ пекки тунӑ. Эскаватор хӗрӗсем тата тӑпрана ҫырма енне куҫарни ҫӳп-ҫапа Энӗше тӗксе янине ҫирӗплетет. Чӑтмалла мар шӑршӑ йӗри-тавра сарӑлать, юнашарах ача сачӗ вырнаҫнӑ. Экологсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак вырӑна тасатса тирпейлеме 5 ҫул кирлӗ. Вырӑнти чиновниксем ку ӗҫе ҫӗршыв программине лексе тӑвас тӗллевлӗ. Ҫавна май проектпа смета документаци хатӗрлеме пуҫласшӑн. Ҫавӑн пекех авӑн уйӑхӗччен гаражсене пӑсма шантарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Мария Никифорова, Вадим Владимиров. Ял хуҫалӑхӗнчи ҫӗнӗлӗхсемпе ҫӗр ӗҫченӗсем йӑлана кӗнӗ уй кунӗ куравра паллашма пултараҫҫӗ. Вӑл ыран Ҫӗрпӳ районӗнче 10 сехетре уҫӑлать. Ку вӑл пӗр-пӗринпе курса калаҫмалли, ыттисен ӗҫне хакламалли лапам. Унта ытти регионтан та хӑнасем килмелле. Курав 2 кун пырӗ. Ҫӗршыври тӗрлӗ компани ял хуҫалӑх техникине кӑтартӗ. Ҫавӑн пекех вӑрлӑх удобрени им-ҫам кӳрсе килӗҫ. Ӑслӑлӑхпа тӗпчев институчӗн уй-хирӗнчи сӑнав лаптӑкӗнче вара ял хуҫалӑх культурисен тӗрлӗ сортне пахалама, специалистсемпе канашлама пулать. Селекционерсем те хӑйсен ӗҫне кӑтартӗҫ. Ыран 13 сехетре курава хутшӑнакансем ҫӗр ӗҫӗнчи технологисене сӳтсе явӗҫ. Ял хуҫалӑх техники кӑларакан компанири специалистсем ӑсталӑх урокӗсем ирттерӗҫ. Утӑ уйӑхӗн 18-мӗшӗнче вара агрономи олимпиади пулать. Пӗрремӗш хут ӑна пӗлтӗр йӗркеленӗ, ун чухне унта 28 ҫын хутшӑннӑ. Кӑҫал тата ытларах пуласса шанаҫҫӗ ял хуҫалӑх министерствинче. Вӗренӳ учрежденисенче халӗ юсав пырать, анчах та рабочисем хӑш-пӗр чухне официаллӑ майпа ӗҫлемеҫҫӗ. Ҫавна май тӗп хулара тӗрӗслев иртет. Ӗҫ инспекцийӗнчи, налук службинчи, прокуратурӑри тата Шупашкар администрацийӗнчи специалистсем кунсерен ҫула тухаҫҫӗ. Хальхинче вӗсем Шупашкарти 39-мӗш шкулта пулчӗҫ. Ятарлӑ ушкӑн кунне темиҫе вырӑна ҫитет. Ку пилӗкмӗш объект. Шкулта 3 подряд организацийӗ вӑй хурать. Вӗсем хушшинче ятарлӑ килӗшӳсӗр ӗҫлекен рабочисем пулма пултараҫҫӗ. Шӑпах ҫавнашкал тӗслӗхсене тупса палӑртас тӗллевлӗ комисси. Строительсем шкулти туалета юсаҫҫӗ. Кӗҫех стенасене штукатуркӑпа витмелле. Сӑмах май, ҫак ӗҫе тума бюджетран пӗр пус та илмен. 400 ытла пин тенкӗ шкул хыснинченех уйӑрнӑ. Питӗ кивӗччӗ туалет вӑл пирӗн ӗҫлемен тесен те юрать этот. Мӗншӗн тесен унта ҫӳреме майлӑ пулман ачасене. Хупӑнса тӑнӑ ку туалет. 77-мӗш ҫулта ремонт тунӑранпа ку туалета ремонт туман пулнӑ. Официаллӑ майпа вӑй хураҫҫӗ е ҫук, хӑҫан кунти ӗҫсене вӗҫлемелле, пӗтӗмпех тӗпчесе пӗлчӗҫ налук службинчи инспекторсем. Подряд организацийӗнче рабочисемпе паллашрӑмӑр. Вӗсем хӑҫантанпа ӗҫленине палӑртрӑмӑр. Ӗҫ укҫи пирки ыйтса пӗлтӗмӗр. Ҫак даннӑйсене пӗтӗмпех хамӑр документсенче палӑртса хутӑмӑр. Малалла ӗҫре усӑ куратпӑр. Тӗрӗслӳсем ирттеретпӗр. Ҫап тапхӑрта август уйӑхӗччен ытти вӗренӳ учрежденийӗсенче, садиксенче тӗрӗслӳсем ирттеретпӗр. Тепӗр подряд организацийӗ ҫурт тӑррине юсать. Ӑна шкула хута янӑранпа та ҫӗнетмен. Кунта 2 рабочи вӑй хурать. Вӗсем каланӑ тӑрӑх, пӗр уйӑхшӑн 50 пин тенкӗ ӗҫ укҫи тӳлеме шантарнӑ. Шкулта тӑрӑшакансем те вӗсен ӗҫне асӑрхасах тӑраҫҫӗ. Капиталлӑ ремонтпа ӗҫлекен подрядлӑ организацисене тӗрӗслесе тӑратӑп. Вӗсем кулленхи ӗҫӗсене пӑхса тӑратӑп. Малтанах килсессӗн подряд организаци ӗҫченӗсемпе охрана труда тӗлӗшӗнчен инструктаж ирттеретпӗр. Кайран вӗсене кашни кун килнине, кайнине, апат вӑхӑтчине тухса кайнине тепӗр журнал ҫинче эпир ҫырса тӑратпӑр, вӗсене тӗрӗслесе тӑратпӑр. Ку планланӑ тӗрӗслев. Ҫавӑн пекех рабочисем хӑйсем инспекторсем патне ҫӑхавпа тухни те пулать. Ун чухне налукҫӑсем организаци ертӳҫипе тӗл пулаҫҫӗ, документсене тӗпчеҫҫӗ. Тӗрӗслев вӑхӑтӗнче тата тепӗр пӗрлешӳ хывӑнса тӑхӑнмалли пӳлӗмре ӗҫлетчӗ. Рабочисен сӑмахӗпе вӗсен пӗр уйӑхри шалӑвӗ 13 пин тенкӗ. Ҫакӑ вӗсене тивӗҫтерет. Инспекторсем ҫак тӗлӗшпе документсене пӑхса тухасси пирки каларӗҫ. Ҫакнашкал рейдсен усси куҫ кӗрет. Ҫулталӑк пуҫланӑранпа 4 пин ҫын ятарлӑ килӗшӳсӗр ӗҫленине тупса палӑртнӑ. Явап тыттарнӑ. Ҫапла майпа республика бюджетне 16 миллион тенкӗлӗх пуянлатнӑ. Вӗсенчен ҫурри Шупашкар хыснине куҫнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Никита Углев. Шупашкар 550 ҫул тултарнине халалласа администрацинче ӗҫлекенсем, депутатсем тата паллӑ ҫынсем хулари предприятисенче тӑрӑшакан халӑхпа тӗл пулусем йӗркелеҫҫӗ, ветерансене чыслаҫҫӗ. Электроаппарат заводӗнче вӑй хуракансемпе Раҫҫей геройӗ Николай Гаврилов летчик тӗл пулчӗ. Шупашкарти электроаппарат заводне 1941 ҫулта никӗсленӗ. Вӑрҫа пула Ленинградпа Харьков хулисенчи электромеханика цехӗсене Чӑваш Ене куҫарса килме йышӑннӑ. 78 ҫул хушшинче заводра 10 000 ҫын вӑй хунӑ. Паян кунта тӑрӑшакансем 3 000 яхӑн. Ветерансен пӗрлешӗвӗнче вара 2,5 пин ҫын. Вӗсен йышӗнче 93 ҫулти Георгий Карпилов. Электроаппарат заводӗнче вӑл 1942 ҫултан пуҫласа мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех тӑрӑшнӑ. Шупашкарти пӗрремӗш светофора та шӑпах Георгий Давыдович вырнаҫтарнӑ, хӑех ӗҫлеттерсе янӑ. Ветерана Раҫҫей Геройӗ Николай Гаврилов Шупашкар 550 ҫул тултарнине халалланӑ медаль парса чысларӗ. Ҫак пысӑк хисепе заводри персоналпа ӗҫлекен директор Сергей Кольцов та тивӗҫрӗ. Тӗлпулура хӑнасене хула аталанӑвне сӑнлакан видеоролик кӑтартрӗҫ. Завод ӗҫӗ-хӗлӗпе тата кунта кӑларакан хатӗрсемпе паллаштарчӗҫ. Музейра Николай Гаврилов та хӑйшӗн ҫӗнӗлӗх уҫрӗ. Ҫак приборсем, ҫак выключательсем любой самолетра, любой вертолетра, кабинӑра питӗ нумай. Вӗсем АЗС-сем теҫҫӗ, автомат защиты сети. Ҫак выключательсене пирӗн заводра кӑларнине эп ку таранччен пӗлмен. Халь пӗлтӗм те, ман чун савӑнчӗ, ҫавӑнпа та хамӑр заводра ӗҫлекен рабочисене пурне те телей сунасшӑн, сывлӑх сунасшӑн, малалла та лайӑх ӗҫлемелле пултӑр. Хула пурнӑҫне пысӑк тӳпе хывнӑ электроаппарат завочӗ ветерансен тӗслӗхӗпе хӑватланса аталаннӑ ҫемӗн аталанса пырать. Шупашкарӑн 550 ҫулхи юбилейӗ тӗлне кунта историе упрассипе тата тавралӑха хӑтлӑлатассипе чылай ӗҫ тума палӑртнӑ. Пирӗн электроаппарат завочӗ хула 550 ҫул тултарнӑ ятне халалласа стендсем уҫрӗ. Сылтӑм еннелле пӑхсассӑн унта чи паллӑ электротехниксен скверне тӑвать. Картишӗнче иртетпӗр пулсассӑн унта предприятин историйӗпе паллаштаракан стендсене курма пулать. Ресурс центрӗнче вара музей уҫнӑ. Хула кун-ҫулӗнче тарӑн йӗр хӑварнӑ ытти предприятисенче те, ҫавӑн пекех культура, спорт тата вӗренӳ ҫурчӗсенче ҫакӑн евӗр тӗлпулусем иртеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Семен Антонов. Шупашкар уявӗнче мӗн кӑсӑкли пулӗ тата Елчӗксем Питрав мӗнле паллӑ тунӑ. Кун пирки кӑларӑмӑн малти пайӗнче каласа кӑтартӑпӑр, халӗ реклама, пирӗнпех пулӑр. Дорогие молодожены, Фотограф Студио приглашает вас на тематические фотосъемки в наших интерьерных залах. Подробности по телефону 60 22 99. Фотограф. Ваши лучшие воспоминания. Вурнарский мясокомбинат расширяет производство. В связи с этим требуются следующие работники: торговые представители, юрист, главный энергетик, специалист по охране труда, повар, заведующий столовой, электромонтер, работники строительных профессий, слесарь-наладчик, агроном. Телефон 8 835 37 2 51 62. Предприятие «Станкостроитель» город Йошкар-Ола изготавливает и продает мобильные зерносушилки модели «Гулливер» на 12,27 кубических метров для сушки всех зерновых, подсолнечника и рапса. Зерносушилки конвейерного типа модели «Гулливер конвейерная» производительностью 200 тонн в сутки. Телефон 45 21 51 72 05 70. Приходите в Антей-сервис или оформляйте заказ на сайте anteyservice.ru. Доставка по всей России. Требуются монолитчики в Нижний Новгород. Вахта 20 дней. Заработная плата 2000 рублей. Смена. Телефон 8 937 379 02 90. Много свежего мяса и тонкое тесто из отборной муки. Пельмени торговой марки «Мечта». По-деревенски вкусные, натуральные, как сама природа. Забери бесплатно масло для волос Magic Oil на островах красоты Леката Professional. Кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Чӑваш Ен тӗп хулин ҫуралнӑ кунне халалланӑ уява ирттерме хатӗр-и. Мӗнле ҫӗнӗлӗхсем кӗтеҫҫӗ Шупашкарсемпе хӑнасене. Ҫак ыйтусене йӗркелӳ комитечӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Кӑҫал уяв ӗҫ-пуҫӗ эрнипех пырӗ. Ҫурла уйӑхӗн 17-мӗшӗнчен пуҫласа 25-мӗшчен. Тӗп хула паллӑ кунӗ тӗлне самай илемленнӗ, палӑртрӗҫ пуҫтарӑннисем. Шупашкарта тӗрлӗ наци проекчӗсем аван пурнӑҫланаҫҫӗ. Вӗсемпе килӗшӳллӗн ҫулсене юсаҫҫӗ, хӗрлӗ тӳреме йӗркене кӗртеҫҫӗ, 10 ача сачӗ тата 2 шкул хӑпартаҫҫӗ. Кану вырӑнӗсемпе урамсене хӑтлӑлатаҫҫӗ, палӑртрӗ хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков. Кӑҫал пӗрремӗш хут уяв юрӑ лапамӗнче иртӗ. Ҫакӑ хӗрлӗ тӳремре юсав пынипе ҫыхӑннӑ. Депутатсемпе волонтерсем шкулсенче, садиксенче тата предприятисенче 300 ытла тӗлпулу ирттернӗ. Хулан пуян кун-ҫулӗпе паллаштарнӑ. Ҫавӑн пекех пухура Шупашкар аталанӑвӗшӗн ырми-канми тӑрӑшнӑ ҫынсене юбилей медалӗсемпе чысларӗҫ. Вӗсен йышӗнче Крета Валицкая та пулчӗ. Вӑл 1957 ҫулта Чӑваш Енӗн тӗп хулине техникума вӗренме килнӗ те пӗтӗм пурнӑҫне Шупашкар кун-ҫулӗпе ҫыхӑнтарнӑ. Ҫынсемпе ялан туслӑ ӗҫленине хумханса аса илчӗ Крета Валицкая. Эпӗ хулана нумай ӗҫлесе парнӑ хам та, нумай ӗҫленӗ ҫынсемпе пӗрле. Калинински районта председатель исполкома чухне ман патах пурте пырнӑ. Вырӑссем те, чӑвашсем те, ытти национальноҫсем те. Ну, ҫынсене пурне те эпӗ питӗ пулӑшасшӑн пулнӑ. Пулӑшма пулмасан та унта кайса кил-ха, унта сана пулӑшатчӗ пуль. Карин каллех маня кил те эпсе эс пулӑшап тесе калатӑмччӗ. Кашниех хула аталанӑвне хӑйӗн тӳпине хывма, администраци ирттерекен конкурссене хутшӑнма пултарать. Сӑмахран, Шупашкар 550 ҫул тултарнине халалласа ҫырнӑ чи лайӑх гимн авторне палӑртӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗне 200 000 тенкӗ парса хавхалантарӗҫ. Уявра йӑлана кӗнӗ ҫӑлтӑрпа ирхи зарядка, акватлон турнирӗ, каҫхи велочупу пулӗ. Пилотсен стрижи ушкӑнӗ хӑйӗн ӑсталӑхне кӑтартӗ. Куракансене турецкий хорӗ савӑнтарӗ. Каҫ салютпа вӗҫленӗ. Елчӗк районӗнчи Ҫирӗклӗ Шӑхальте вӑййа тухас йӑлана хальчченех манӑҫа кӑларман. Уяв кунӗ килӗрен тутлӑ апат-ҫимӗҫ хатӗрлеҫҫӗ, сӑра вӗретеҫҫӗ. Тӑван хурӑнташ пӗр-пӗрин патне хӑнана кӗрсе хуҫипе мӑшӑрне хисеп тӑвать. Вӑйӑ картинче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Яланхи пекех Ҫӑлкассинчи пӗр ҫурт умне капӑр тумланнӑ ял халӑхӗ пуҫтарӑнса юрласа ташлама пуҫларӗ. Кунта авалтан ҫапла пулнӑ. Ҫимӗкре куккук авӑтма пуҫласан ҫамрӑксем вӑййа тухма тытӑннӑ та Питравра пӑрахнӑ. Хӗрсен юрри ҫӗрлесерен пӗр ялтан теприне илтӗнетчӗ, каласа параҫҫӗ астӑвакансем. Тӗрлӗ касран карталанса тухнӑ ушкӑнсем хӗреслӗ урамра пӗрлешнӗ. Ҫирӗклӗ Шӑхальсен малтан ҫӑл патне анас йӑла пур. Ҫӑл патне анаҫ, мӗншӗн тесен вӑл асамлӑ сӑваплӑ вырӑн, вӑл сиплӗ шыв пирӗн, таса шыв. Шыва пите ҫуса алӑпа ӑсса илсе ӗҫсе шыв чир-чӗре пӗтертӗр тесе, пире вӑй-хӑват парса тӑтӑр тесе, малалла пурӑнма пулӑшса тӑтӑр тесе шыва ӗҫеҫҫӗ. Ҫирӗклӗ Шӑхале 4 ӗмӗр каялла Килтӗш ятлӑ ҫын пуҫланӑ иккен. Кунта Кивҫурт текен вырӑн пур. Ял пирвай унта ларнӑ имӗш. Каярах ҫырма пуҫӗнче ҫӑл тапса тухсан ҫынсем ун ҫывӑхнерех куҫма пуҫланӑ. Питравра пурин те хапха алӑкӗ яри уҫӑ. Тарават халӑх хӑнасене хапӑл. Ку ял ҫыннисене пӗрлештерекен, асатте-асаннесем пек пӗр-пӗринпе туслӑ-тӑванлӑ пурӑнмаллине асилтерекен уяв. Хальхи ӑру малтанхи йӑхсем пурӑннӑ кивҫурт вырӑнне те манмасть. Ваттисене сума суса вӑя тухнисем юрласа ташлама шӑпах кунта килеҫҫӗ. Вӑл ял ҫыннисемшӗн театр та, балет та, ташӑ та, юрӑ та. Хӑйсем пӗрне-пӗри хӑйсен пӗлӗвӗсене парса пынӑ, ҫамрӑккисем йӗри-тавра чупса ҫӳренӗ, ҫантан вӗсем тапмаксем калама вӗреннӗ, ҫавна юрлама вӗреннӗ, каря хӑйсем вӑйӑ мӗнне тӑнӑ. Кукаҫисем, кукамайсем, асатте-асаннесем, атте-аннесем пирӗн йӑх-несӗлсем халь ҫак йӑла-йӗркене курса тӑрса савӑнса тӑраҫҫӗ пирӗнпе пӗрле. Эпир ӑна туяппӑр. Кунта вырӑнӗ те асӑмлӑ, питӗ кӑсӑклӑ вырӑн. Кивҫуртман, эпир кунта ҫара уран чупса ҫӳренӗ вӑхӑтӗнче. Кӑмпа, карта кӑмпи татма килеттӗмӗрччӗ кунта. Ҫырла та пуҫтарма ҫӳренӗ. Ку пирӗн ҫам пек вырӑн. Кӑна пӗтермелле мар, кӑна упраса хӑвармалла. Пирӗн ку илем. Вӑхӑт иртнӗҫем уяв сӑн-сӑпачӗ улшӑнса пырать ӗнтӗ. Вӑййа ӗлӗк яш-кӗрӗм кӑна тухнӑ. Ку вӗсемшӗн мӑшӑр суйламалли, пултарулӑх кӑтартмалли вырӑн пулнӑ. Хӗр ӗҫченлӗхӗпе тирпейлӗхӗ унӑн ҫи-пуҫӗнче, тӗрри-эрешӗнче палӑрнӑ. Вӑйӑ пуҫлакан янкӑс саслӑ хӗре уйрӑм хисепленӗ. Паянхи ҫамрӑксен урӑх иленӳсем, анчах аслӑраххисем илемлӗ йӑлана пӑрахасшӑн мар. Хӗрарӑмсем малтанхиллех ҫак кун тӗлне ятарласа ҫӗнӗ кӗпе ҫӗлеттереҫҫӗ. Эп хам вӑйӑра тӑхӑр ҫул пуҫланӑ вӑйӑ юрри. Хам ертсе пынӑ. Тӑхӑр ҫул ертсе пытӑм вара. Мана вӑрласа каясшӑн упӑшка, хам пулас упӑшка кӳршӗ ялтан вӑрласа карӗ ҫаккӑнтан. Вара ун хыҫҫӑн та мана тепӗр ҫулхине тӑратрӗҫ. Айта вӑйӑ пуҫласа пар-ха теҫҫӗ, вӑйӑ пуҫлаймаҫҫӗ ҫамрӑксем. Пуҫласа патӑм, качча каяссӑн та. Вара мӗн калаймастӑп, если лайӑх пуҫланӑ, если лайӑх юрланӑ мана пӗрмаях ӗнтӗ, халь паян та тӗнче мана. Паян эп пӗрремӗш хут курнӑ вӑййа мӗнле тухнине. Питӗ савӑнтӑм, телӗнтӗм, телефон ҫине ӳкертӗм. Килес ҫул Питрав канмалли куна лекет. Ҫавӑнпа Ҫирӗклӗ Шӑхальсем хуларан ҫамрӑксем килессе шанса уява анлӑн ирттересшӗн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Никита Углев. Вӗренӳре хастар, ҫивӗч ӑслӑ, тӗрлӗ енлӗн аталанма тӑрӑшакан шкул ачисем кӑҫалхипе саккӑрмӗш хут Раҫҫей шайӗнчи олимпиадӑра тупӑшрӗҫ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе ӑмӑрту финалӗ пирӗн республикӑри «Белые камни» лагерьте иртрӗ. Кашни кун ачасем патӗнче ӑсчахсем, профессорсем, ытти лекторсем пулчӗҫ, семинарсем ирттерчӗҫ. Ҫӗршывӑн 11 регионӗнчен пуҫтарӑннӑ 72 ача умне вунӑ кунлӑх тӗллевсем лартнӑ. Ҫӗнӗ планетӑра патшалӑх йӗркелесе унӑн конституцине, саккунӗсене йышӑнмалла, ытти ҫӗршывсемпе хутшӑнусем ҫирӗплетмелле. Шкулти предмет олимпиадисенчен тӗпрен улшӑнса тӑрать ку ӑмӑрту. Пурте ӑслӑ-тӑнлӑ, анлӑ тавракурӑмлӑ хӑйсен регионӗсенчи вӗренӳ лидерӗсем. Ҫавӑнпа та малтан пӗр чӗлхе тупма ҫӑмӑл пулмарӗ. Тет автономиллӗ Ханты-Манси округӗнчен килнӗ Камила Акускарова. Чӑн та финала тухнисен ҫирӗп суйлав витӗр тухма тивнӗ. Вырӑнти тапхӑрти пин-пин ачаран 72-шӗ ҫак чыса тивӗҫнӗ. Регионта иртнӗ сахалтан та виҫӗ предмет олимпиадин ҫӗнтерӳҫи пулмалла. Ку вӑл тӗп условисенчен пӗри. Чӑваш Республикин чысне лагерьте Шупашкарти пиллӗкмӗш гимназири тата Ҫӗрпӳ районӗнчи вӗренекенсем хӳтӗленӗ. Ҫакӑнпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр малалла ҫанталӑк ҫинчен унтан вара сире ирхи тӗпеле йыхравлатпӑр. Марина Карягина патӗнче хӑнара чӑвашла калаҫма вӗренмелли Хавал лагерь йӗркелӳҫисем Александр Блиновпа Эрбина Портнова. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп, эфирта тӗл пуличчен чипер юлар.